U-government wase-South Africa. Sanibonani, ngiye ngizwe kuthiwa the truth shall set you free. So lalela mntu omnyama, uhulumeni wase-South yazi lento engizokutshena yona akumele ngabe ngikutshena yona. I'm gonna tell you a story. You decide ukuthi is it good, is it bad, because mina angazi. Asiqale. Sinenkinga entsha sha, inkinga entsha sha and isey'koleni le nkinga le. Yo, lalela-ke. E-South Africa, the progression and promotion policy states that ingane yesikole can only repeat i-grade kanye. That means ukuthi ingane ingafeyila u-grade 3, iwuphinde u-grade 3, but after that izophushwa through even if they cannot read or write properly. Kusho ukuthi wafeyila ka-grade 3, usuyophushwa uzofika u-grade 7 ngoba you are not allowed to fail more than once e-primary. Ingane yakho ayikwazi ukufunda, ingane yakho ayikwazi ukubhala, ungaphiki, ungayi-check-a namanje. Ingane yakho ayikwazi ukufunda, ayikwazi ukubhala, kodwa iyaphasa. Iyaphasa because uRamaphosa said so. Understand ukuthi there was a report that was released ngo-2016 confirming ukuthi 78% of ama-grade 4 learners in South Africa cannot read for meaning in any language that includes isiZulu, i-English, i-Afrikaans and many more. Understand ukuthi in townships and rural schools the number has risen to 85%, kodwa kuma middle class private schools lawa kukhokhwa khona inumber yehlile yu-20%. So who is the problem la? Who's the problem? Namhlanje imina confused. Yazi mina u-government wakhipha imali engango 308.4 billion ngo-2023 kuya ku-2024 just for i-basic education. Understand ukuthi leyo mali it amounts to 13.6% of all government spendings ala e-South Africa. Leyo mali amounts to 6.1% of i-GDP yala e-South Africa, i-gross domestic product yethu. Kodwa emhlabeni jikelele we are ranked worst when it comes to i-outcome ye-education. Why? Kwenzekalani vele? Understand ukuthi thina si-ranka last out of 50 countries when it comes to education. Understand ukuthi thina si-ranka 75th out of 76 countries when it comes to i-maths and science. Hayibo. Today ngicela ukuyizwa kuwena i-answer because mina I'm confused. Our government is creating a generation of kids that are illiterate because ufeyila kanye and usuwophasiswa uze ufike e-high school. Nase-high school kunemithetho yakhona. Ingane yakho ayikwazi ukufunda, ayikwazi ukubhala, kodwa iyaphasa. Is that good? Is that bad? Angazi. Nina understand because iqiniso anizwani nalo. Let's look at matric. In January, the Minister of Basic Education announced proudly that ngo-2024 i-pass rate increasile kwawu-82.9%. Sajabula sonke. Now let's look deeper. Understand ukuthi about 1.2 million children started u-grade 1 ngo-2012, but only 740,000 wrote u-matric ngo-2023. That means ukuthi nearly 460 dropped out of isikole in between u-2012 no-2023. Understand ukuthi that is nearly u-38% dropout rate. Yes. So, of those who passed, only 22% qualified ukuthi baye university. The rest omahlalela abaphila ngo-350. Abangeke ba-question system, abangeke benze lutho because they are illiterate. But again, I understand. Nina understand. And understand it gets worse. Uhulumeni wethu, our Lord and Savior, sat down and decided to enact something called iBela Bill. Yazi iBela Bill? Yo. I-BELA Bill, i-Basic Education Laws Amendment Act, basically takes the power from othisha and hands it over to iy'ngane. It gives control of isikole to iy'ngane and protects iy'ngane. Now, I will not talk about it. Sokhuluma ngayo ngelinye ilanga. It's up to you to do your research ukuthi yini i-BELA Bill. Understand ukuthi about 78% of children can't read and half of them drop out of isikole before befika ka-matric. Who benefits the most from ukuthi umuntu omnyama abe illiterate, angazi lutho when it comes to reading and writing, when it comes to imali or anything ephathelene nokusebenzisa ingqondo? Who benefits? I-video yanamhlanje has a lot of unanswered questions because uhulumeni wethu, our great Lord and Savior, made a rule ukuthi ingane yakho, ngisho noma kuthiwa ayikwazi ukufunda, ayikwazi ukubhala, kodwa izofika ka-matric, izophasa.